اهلا وسهلا كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتفرجوا في هذا لا فيديو ديال اليوم. Bonjour à toutes et à tous, j'espère que vous allez bien et que vous passez un agréable moment en regardant ma vidéo d'aujourd'hui. Je vais vous présenter les ailes de poulet façon Kentucky à ma façon, toujours la Kenta Asma. On passe tout de suite aux ingrédients, restez avec moi, à tout de suite. ومرحبا بكم. Allez, c'est parti pour les ingrédients. Alors, on passe tout de suite aux ingrédients. Alors là, j'ai 1,5 kg de ailes de poulet. عندي كيلو ونص ديال جنيوحات ديال الدجاج. علاش كنخص جنيوحات ديال الدجاج؟ تقدروا تستعملوا الرجيلات، تقدروا تستعملوا الصدر. Vous pouvez utiliser également des pilons de poulet, du blanc de poulet, mais ça change juste le mode de cuisson. On va parler de tout ça dans la vidéo. Restez juste avec moi et vous allez tout comprendre. غادي نهضر لكم على تقدروا تستعملوا كما قلت لكم الرجيلات ولا الجنوحات ولا الصدر ولا الدجاجه هكا كامله مقطعه، غير الطياب هو اللي كيختلف المده ديال الطهي. دونك انا عندي هنا كيلو ونص ديال جنيوحات ديال الدجاج. On va passer tout de suite aux petits trucs que vous regardez, que vous voyez devant vous là. J'ai plein de petits trucs. Il y a des choses que vous connaissez bien sûr, il y a des choses que vous connaissez pas. عندي هنا بزاف ديال تويشيات هنا صغيورين. غادي نوري لكم شنو عندي. عندي اون غوز داي، واحد دريس ديال الثومه. عندي هنا البازيليك الحبق مجفف كيجي روعه مع الدجاج. البازيليك فوالا. جي يوتيليزي اون كويير ا كافي فوالا. استعملت معلقه صغيره ها هي ديال باش عبرت هذا الشيء كله. عندي لو تان، عندي زعتر حتى هو زوين مع الدجاج، غير عطروه مزيان كيجي واعر صراحه كيجي روعه. عندي هنايا 3 ديال الوريقات ديال سيدنا موسى ولا وريقات ديال الرند لي فوي دوريي. عندي اون كويير دو موتارد، معلقه ديال الموتارد ولا الخردل. عندي اون كويير دو كيتشوب، واحد المعلقه ديال الكيتشوب سميتو الكيتشوب. عندي هنايا هذاك نعناع مجفف، سيتي دو لامونت سيشي. عندي هنا واحد الحامضه خضراء ولا صفراء اللي كان عندكم مقطعه. ان سيترون كوبي اون 4، بوافغ، بابريكا، البزار وتحميره ولا كيقولوا ليها الفلفل، bien sûr le sel et une petite cuillère de miel. Ça change tout vraiment pour ajuster tous les goûts. Rajoutez la cuillère de miel, vous allez voir franchement le miel ça casse l'acidité de la moutarde et l'acidité de ketchup. Donc je كنستعمل العسل. La chapelure, la farine et 3 œufs, tout ça pour la panure pour après. Je vais vous expliquer bien. عندي هنايا chapelure ولا داك الخبز المحمص مطحون. عندي هنا 3 ديال البيضات ومن طبيعه الحال الدقيق باش غادي باش غادي ندور فيه هذاك الدجاج. من بعد ملي غادي نبغي نقلي غنضر لكم على ديك ليطاب بوحدها غادي تجي حتى هي بوحدها. والبيض بطبيعه الحال على حساب الكميه ديال الدجاج اللي كتستعملوا. بون tout d'abord je vais commencer par l'eau. J'ai de l'eau bouillante, vraiment de l'eau que j'ai fait bouillir par avant, pardon. عندي هنا الماء سخون بزاف. غادي نبدا دابا نحضر في الدجاج. انا هذه هي الطريقه ديالي، تقدروا كذلك تستعملوه غير تفوروه. Vous pouvez aussi juste le cuire, vous pouvez passer aussi le mode cuisson vapeur aussi, ça passe, mais moi j'aime bien cette façon là, c'est rapide. Voilà, dans une marmite ou une gamelle ou une casserole vous mettez de l'eau, l'équivalent d'un litre d'eau, avec les 4 morceaux de citron, les feuilles de laurier, le thym. Donc هذاك الماء درت فيه هذاك الجميله باردون، درت فيها كيترو ديال الماء سخون، درت فيها الحامض ودرت فيها الزعتر ودرت فيها هذاك الوريقه ديال سيدنا موسى باش يجيني المذاق روعه. لو سيترون ça aide vraiment à me enlever tout le goût du poulet indésirable. Voilà, هذاك الحامض كيحيد ليا داك لو غو ديال داك الدجاج اللي ما كيكونش زوين. Voilà, et je vais le laisser cuire pendant 20 minutes. ها من بعد 20 دقيقه ها هو طاب سي بون. دخلوا الطياب، زعما هنا كنسرع الطياب باش نضمن الدجاج ديالي يكون طايب ملي كيتقلى، ما يكونش عندي لي سوربريز من بعد. غير جربوا الطريقه صراحه راه كيجي زوين. دونك سي بون جو في لي غوتي. جو prendre un papier sopalin, une assiette papier sopalin ولا bien suite ولا كل واحد شنو كيسميه، ورق المطبخ صافي. وكنقطرو كنخليه على جنب يبرد وغادي ندوز دابا نحضروا الشرموله فاش غادي نطيبوا هادشي كلشي. سي بون جو في ايغوتي مي زيل دو بولي.
Je vais les mettre de côté et je vais passer tout de suite à préparer la marinade. Allez, à tout de suite. Bon voilà, comme vous avez constaté sur la vidéo, en fait j'ai préféré faire une vidéo vite fait comme ça, tout est clair. Bah, on me reproche que je parle trop dans mes vidéos, mais bon c'est ma nature, excusez-moi. Bon انا كيقولوا لي بزاف كنهضر بزاف في لا فيديو ديالي، مي انا كنبغي نشرح كلشي، هذا هو الديفو اللي فيا. داكشي علاش استعملت هذا المود ديال لاكسيليراسيون باش نوريكم الطريقه ديال نشرمل هذا الدجاج. سي بون لا جي بريباري لا ماريناد، je vais le laisser de côté environ 20 minutes, 30 minutes, comme vous voulez. Et après on passe tout de suite à la panure. من بعد ما شرملتهم انا خليتهم هنايا، ما نكذبش عليكم، خليتهم ساعتين المكانه شربوا مزيان هذيك الدجاج، هذيك الشرموله باردون، تقبتهم بواحد الكوطو باش يشربوا لي هذيك الشرموله. ودابا غادي ندوزو لا panure. Pour la panure, je vais avoir besoin d'un petit peu de farine. J'ai ajouté un petit peu de sel et un petit peu de poivre. هذيك لا فارين زدت فيها شويه ديال الملحه وشويه ديال البزار. Là j'ai 3 œufs que j'ai battus et j'ai rajouté un petit peu de sel et du poivre aussi. Et la chapelure, voilà, je la laisse comme ça. وهذاك الدبته هو ضربته خرجت درت فيه شويه ديال الملحه وشويه ديال البزار. Et de côté là j'ai l'huile qui commence vraiment à chauffer. J'ai déjà commencé à chauffer mon bain d'huile. Déjà pardon, بديت كنسخن هذاك الزيت ديالي باش نبدا ديريكت في القلي. Voilà, je vais commencer par la farine. Bien sûr tout le monde sait faire la panure, excusez-moi, mais bon, moi je parle pour les gens débutants. J'aime bien expliquer les choses comme il faut. Voilà, انا هنايا كنبغي نشرح مزيان للناس اللي ما تعرفوش، ماشي كلشي كيعرف بطبيعه الحال. وهنايا كنوريكم كيفاش كندير لا بانور ديال لي زيل دو بولي ولا لا فاصون كينتاكي ديالي. تقدروا بطبيعه الحال تعوضوا هذاك لا شابلور باش يكون عندكم plus de croustillant. Pour avoir plus de croustillant, vous pouvez parfaitement remplacer la panure avec du céréales salé. Voilà, avec le céréales salé طحنوه وترمبلاسيو la chapelure. Voilà, d'abord غادي نبدا la friture ديالي ولا نبدا القلي. Là je vais commencer la friture, la cuisson de mes ailes de poulet. Dernière étape, messieurs, mesdames, voilà. Je vais pas vous rajouter encore plus, je sais que c'est un petit peu long pour les gens qui aiment bien les plats vite fait, bien fait. Ben voilà, c'est mon dîner d'aujourd'hui et سمحوا لي قبلوا عليه، راه فيه بزاف ديال لي زيتاب ولكن يستاهل صراحه، يستاهل، جا زوين صراحه. بون بلا كثرت الهضره عاوتاني، حنا عاوتاني مشينا في الهضره. غادي نبدا نقلي هذوك لي زيل دو بولي ديالي بطريقه عاديه، نخليه يطيب مزيان من واحد لو كوتي، ابخي نقلبو à peu près voilà 5 à 7 minutes de cuisson et c'est parfait. C'est pour ça que je vous ai choisi les ailes de poulet. Pourquoi? Parce que le mode de cuisson est très rapide par rapport à si on choisit les pilons ou bien le blanc de poulet ou bien même un poulet coupé, un poulet entier coupé pardon. Juste le mode de cuisson qui change. Si vous avez choisi des pilons de poulet, il faut laisser environ 10 minutes en cuisson, en friture comme ça. Le blanc de poulet, c'est vite fait aussi, c'est 5 minutes les deux côtés. Mais un poulet entier, c'est un petit peu plus. Vous laissez jusqu'à à peu près 15 minutes de cuisson en friture comme ça, tout en tournant à chaque fois. هادشي علاش استعملت الدجاج رجيلات باردون جنيوحات ديال الدجاج، وليت كندخل نخرج في الهضره سمحوا لي، جنيوحات ديال الدجاج على المود ديال الكويسون على
السرعه ديال الطياب ديالو في الزيت دغيا كيطيب. ملي كتستعملوا فريدات ديال الدجاج غادي تخليوه تقريبا واحد 10 ديال الدقائق ديال الطياب ملي دو كوتي بطبيعه الحال تقعدوا تقلبوه. ملي كتستعملوا اللون ديال البولي حتى هو راه فيت فيت هو راه كيطيب في 5 ديال الدقائق كيكون واجد. كنهضر على لا فريتور. ملي كتستعملوا الدجاجه كامله كتخليوها حتى لربع ساعه ديال القلي باش يدخلها الطياب حتى العظم ديالها. هذا هو لو مود ديال الكويسون. هذا هو علاش انا اختاريت جنيوحات ديال الدجاج. سي بور سا جي شوازي لي زيل دو بولي. اي فوالا vous savez tout maintenant. Je vous laisse avec la vidéo. Et allez. Et voilà, ma recette est finie pour aujourd'hui. J'espère que vous allez la essayer chez vous comme d'habitude. Franchement, vous n'allez pas le regretter. صراحة كيجي زوين بنين. انا كيعجبني كيعجب الدراري d'ailleurs ديما كياكلوه. كيجي طايب من الداخل. Là, je vais vous prendre un petit morceau. Je vais manger un petit morceau juste pour vous montrer l'intérieur. La viande est vraiment très tendre et elle était vraiment cuite, juteuse avec tous les épices qu'on a utilisés. C'était top. Avec une petite salade, ça y est, ne rajoutez pas plus. Le dîner est servi, voilà. هذا هو العشاء ديال اليوم. انا قدمت لكم مع لي 3 صوص، كيتشوب، موتارد، مايونيز، اليس صوص الجيريان، كل واحد شنو تيبغي. بالصحه والراحه. كنتمنى يكون الفيديو ديال اليوم عجبكم. وفوالا انا تقسمت معكم العشاء ديالي ونعطيكم افكار العشاء ديالكم تنتما ولا الغداء ولا كما بغيتو. Je vous dis merci beaucoup pour votre fidélité toujours. شكرا بزاف وبسلام عليكم مرة أخرى إن شاء الله.